पश्चात पहली आंगुली उत्तर में देखो, दूसरी दक्षिण में, पहले बाएं साइड फिर दाएं साइड। ओम अग्नये स्वाहा।
देवाराजेभ्यः प्राणपानव्यानेभ्यः इदं नमः। ॐ आपो ज्योतिरसो अमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्वरो स्वाहा। ॐ श्यामेवान्ते वदनः किलसोपासते तया मा मध्यमे दयाति मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितरुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्नः ॐ अग्नेय सुपथाराय अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान् युयोरसदुराणमेनो पुरुषान्ते नमोक्तिं विदेम स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। स्थान परिवर्तन कर लेंगे। नीचे जो लोग बैठे हैं ये हमेशा आगे आउटी देंगे। पहले मुद्दा बचाएंगे। Second step. From here, those who want to give the ahoti, please stand up. From the girls, from the ladies' side, they come. सभी If they को can, गायत्री मंत्र if they याद है। can. सभी उच्चारण करेंगे मंत्र का। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि
आप सभी बोलेंगे ओम तेजोवसी तेजोमयी देवी ओम वीर्यमसि वीर्यमयी देवी ओम बलमसि बलमयी देवी ओम मन्युरसि मन्युमयी देवी ओम सहोवसि सहोमयी देवी ये प्रार्थना करेंगे।
उनका जब वैवाहिक वर्षगांठ था, 24 वर्ष पूर्ण थे। बहुत बहुत शुभकामनाएं आर्य समाज के अंदर नागपुर में निश्चित। अभी कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं शांति पाठ करती हूँ और आगे का कार्यक्रम होगा। ओम यौ शांतिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वेदेवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। शान्तिः Namaste ji. A very very warm welcome to the members of Jnana Darshan Seva Foundation who are amongst us here today. As you must have observed, this is a special moment for specially talented members. I call them specially talented because they face a unique challenge that none of us normally face. They are visually impaired, and yet, in spite of that challenge, they live life in their own way and on their own legs. So, very very warm welcome. I would like us to just applaud and welcome everyone from Gnanadeva. Today's program is a special program, and I would invite the members of this foundation to come over here and present their bhajans for the next 15 minutes. Kumar
போற படகில மக்கிடம் கிடைக்குமா? கோடி ஜென்மம் நான் எடுப்பேன் குருதேவ துணை இருக்க. கோடி ஜென்மம் நான் எடுப்பேன் குருதேவ துணை இருக்க. தேடி வந்து உனக்காக இணையாக்குவேன். நான் தேடி வந்து உனக்காக இணையாக்குவேன். நான் தேடி வந்து உனக்காக இணையாக்குவேன். நினைக்காத துன்பம் பல என்னை வந்து சேருவோம். நினைக்காத துன்பம் பல என்னை வந்து சேருவோம். நினைத்தாலே அபயம் தரும் கரம் கிடைக்குமா? உன்னை நினைத்தாலே அபயம் தரும் கரம் கிடைக்குமா? உன்னை நினைத்தாலே அபயம் தரும் கரம் கிடைக்குமா? விழி கிடைத்ததே அபய கரம் கிடைத்ததே. விழி கிடைத்ததே அபய கரம் கிடைத்ததே. குருதேவ சரணத்தில் இடம் கிடைத்ததே. குருதேவ சரணத்தில் இடம் கிடைத்ததே. குருதேவ வானத்தின் மீது மயிலாட கண்டேன். வானத்தின் மீது மயிலாட கண்டேன். மயில் குயில் ஆச்சுதடி அகசி. வானத்தின் மீது மயிலாட கண்டேன். வானத்தின் மீது மயிலாட கண்டேன். மயில் குயில் ஆச்சுதடி. வள்ளலை விட்டு தொடங்கினேன் மன்றாடும். வள்ளலை விட்டு தொடங்கினேன் மன்றாடும். வள்ளலை கண்டேனடி மன்றாடும். வள்ளலை கண்டேனடி. சாதி சமய சரத்தை விட்டேன். சாதி சமய சரத்தை விட்டேன். அருள் ஜோதியை கண்டேனடி. சாதி சமய சரத்தை விட்டேன். அருள் சாதிய சரத்தை விட்டேன். அருள் ஜோதியை கண்டேனடி. பொய்யை ஒழித்து புறப்பட்டேன் மன்றாடும். பொய்யை ஒழித்து புறப்பட்டேன் மன்றாடும். ஐயனை கண்டேனடி மன்றாடும். ஐயனை கண்டேனடி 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 கண்டேனடி. नमस्ते और ஞானதர்ஷன் சேவா ஃபவுண்டேஷன் ஒரு நல்ல மூமெண்ட் என்னோட அவனில் பார்ட்டிசிபேட் பண்ணக்கூடிய ஒரு கிரேட்டஸ்ட் பாக்கியம் எனக்கு கிடைச்சது. ரொம்ப ரொம்ப தேங்க்ஸ். எனக்கு ஞானதர்ஷன் இந்த மாதிரியான மூமெண்ட்லாம் அவ்வளோ கலந்துட்டதில்லை. ஃபஸ்ட் டைம் ஒரு அக்னியில் உட்காந்து இந்த மாதிரியான ஒரு நல்ல மூமெண்ட்டில் பார்ட்டிசிபேட் பண்ணுறதுக்கு ஆப்பர்ச்சுனிட்டி கொடுத்த டிஏவி ஆடியோ வைஸ் சமாஜம் அவங்களுக்கும் அதே நேரத்தில் இதுக்கு ஏற்பாடு பண்ணி கொடுத்த அனில் சீனிவாசன் சார், அப்புறம் இதோடைய கோஆர்டினேட்டர்ஸ் எல்லாருக்கும் ரொம்ப ரொம்ப தேங்க்ஸ். ஸோ ஞானதர்ஷன்
சேவா ஃபவுண்டேஷன் வந்து ஹோம் வந்து 2004ல் ஆரம்பிக்கப்படுது. இங்கே படிக்கிற விஷுவலி சேலஞ்ச் கேர்ள்ஸ் படிக்கிற காலம் வரையும் தங்கி படிக்கிற ஹோம். ஸோ தோஸ் ஹூ பர்சனிங் BA, MA ஆர் டீச்சர் ட்ரைனிங், MPhil, அப்புறம் காம்படிஷன் எக்ஸாம்ஸ் TNPC, TRB, BSRB இந்த மாதிரியான எக்ஸாம்ஸ்க்கு படிக்கிற விஷுவலி சேலஞ்ச் கேர்ள்ஸ் giving accommodation, food, conveyance, tuition, everything is free. So free கொடுத்து உங்களை மாதிரி people கொடுக்குற டொனேஷன்ஸ் வச்சு இந்த ஹோமை நல்லபடியாக நடத்திட்டு இருக்கேன். ஸோ உங்களுக்கு இந்த ஹோமுக்கு உங்களால் என்னென்ன முடியுமோ எல்லா விதத்திலையும் சப்போர்ட் பண்ணி இன்னும் இந்த சர்வீஸ் ரொம்ப நல்லா பியூட்டிஃபுல்லாக பண்ணுறதுக்கு உங்களுடைய எல்லா வித சப்போர்ட்டும் நான் உங்களுக்கு கேட்குறேன். ஸோ இங்கே இருக்கிற விஷுவல் சேலஞ்ச் கேர்ள்ஸ் எல்லாமே படிக்கிறவங்களுக்கு மட்டும் தான் நம்ம ஹோம் மெயினாக சப்போர்ட் பண்ணிட்டு இருக்கு. இந்த வரைக்கும் ஒரு 600-700 பிளைண்ட் கேர்ள்ஸ் தங்கி படிச்சு போயிருக்காங்க. நிறைய பேர் UG, PG எல்லாம் நிறைய பேர் இருக்காங்க. அதுக்கு இல்லாமல் நிறைய பேருக்கு கவர்மெண்ட் ஜாப் கிடைச்சிருக்கு. லாஸ்ட் டைம் கொரோனா 2020ல ஒரு பிளைண்ட் கேர்ள் G மகேஸ்வரி அந்த பொண்ணுக்கும் கவர்மெண்ட் எக்ஸாம் எழுதி பாஸ் பண்ணி கவர்மெண்ட் ஆர்டர் கிடைச்சி இன்னைக்கு இந்த பொண்ணு புதுக்கோட்டையில் ஒர்க் பண்ணிட்டு இருக்காங்க. ஸோ இந்த மாதிரி நிறைய விஷுவலி சேலஞ்ச் கேர்ள்ஸ் அவங்களுடைய எஜுகேஷன் மூலமா அவங்களுடைய லைஃப்பை பிரைட் பண்ணிக்கிறதுக்கு இந்த ஞானதேஷன் ரொம்ப பெரிய சப்போர்ட்டாக பண்ணிட்டு இருக்கோம். ஸோ இதுக்கு வேண்டிய எல்லா சப்போர்ட்டும் நம்மளுடைய குருதேவருடைய அருளாலையும் இந்த உங்களோட இருக்கிற நல்ல ஹெல்பிங் மைண்ட் இருக்கிற எல்லாருடைய சப்போர்ட்லையும் ப்ரேயர்ஸ்லையும் இது நல்லபடியாக நடக்கணும்னு எல்லாரோட இறைவனை பிரார்த்திச்சு இந்த ஆப்பர்ச்சுனிட்டி மீண்டும் ஒரு முறை தேங்க்ஸ் சொல்லி இந்த ஆப்பர்ச்சுனிட்டி ஏற்படுத்தி கொடுத்த அனில் சீனிவாசன் பியானிஸ்ட் அவருக்கும் ரொம்ப தேங்க்ஸ் சொல்லி இந்த ஆரிய வயசு சபாவுக்கு ரொம்ப தேங்க்ஸ் சொல்லி இந்த இடத்துக்கு வர வச்சு இதில் உட்கார வச்சதுக்கு ரொம்ப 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 தேங்க்ஸ். நமஸ்தே நமஸ்தே. Namaste ji, I would request सुंदरेशन जी, can we रंजीत जी को ऑनर कर लेते हैं. I would quickly say a few words about Sundareshan ji. He spoke about his work but not about himself. And I would, is Preeti ji here? You could may also please come here. So Sundareshan ji is the founder trustee of Jnanadarshan Seva Foundation. And this, as he also mentioned, was established many years back. 2004. Yeah. 2004. So 2004, please come. 2004 to today, this has been, you can imagine, for 18 years this has been operating, taking care of a small family of 3 or 4, takes us entirely from Monday to Saturday. 9 hours a day, 10 hours a day we all work to take care of a small family. And here he is taking care of such a large family, right? And that too with very special requirements for the last 18 years, right? So I think this is phenomenal service that he is rendering in spite of his own challenges. But these are the challenges, very same challenges that has given the strength to Mr. Sundareshan to be able to do what he is doing. He got visually impaired at the age of 8 years. And thereafter he took upon as his mission in life to support others, guide others, mentor others who are passing through the same challenge. It was his strength that has led him to establish this institution and to run it for all these years. I am sure there have been very many moments of hardship, challenges, difficulties, individually, together as an institute, in the society, but God has given them the strength and continues to give them the strength to be able to overcome these. So I would request all of us to give a tremendous round of applause for Sundareshan. If you would like to say a few words,
Preeti ji has been instrumental. Preeti ji is an alumnus of DAV and embedded in the activities of DAV and Arya Samaj in multiple ways. So she has been instrumental in inviting them over here. So thank you Preeti ji for doing that. Now I would request Lalit ji to kindly honor Sundareshan ji on behalf of Arya Samaj. Please. Preeti ji, you also come in the frame. आप ये रंजीत जी आप पहना दीजिए. Thank you Sundareshan ji. You are very nice of you to have come here, and we are all very inspired by the kind of work that you are doing, for the service that you are doing. And it will be our endeavor to remain associated with your institute, to support it, and to continuously keep inviting you over here and your members over here and support in multiple ways. So thank you very much for coming here. Monica. We move to the next program. We'll have a meditation by Vanshika ji for 10 minutes. Namaste. Now we'll have a short 10-minute guided meditation session. I would request all of you to sit straight, spine erect. You may either sit in Padmasana position, Sukhasana or Ardha Padmasana position. Sit straight. Hands in Chin Mudra and gently close your eyes. We'll all take a vow that will not open our eyes for the next 10 minutes and will not let our minds wander away. We'll chant Om 3 times. Take a deep breath in. Second time. Third time. We'll now do a couple of rounds of pranayama. First, we'll do Bahaya pranayama. Bahaya means outside, to retain the breath outside. Completely exhale, retain your breath outside, and when you start feeling uncomfortable, inhale. 2 rounds of Bahaya pranayama. Completely exhale. Hold your breath outside. And when you start feeling uncomfortable, inhale.
We'll now do Abhyanta Pranayama. Abhyanta means inside, to retain the breath inside. Take a deep breath in, retain it inside, and when you start feeling uncomfortable, exhale. 2 rounds of Abhyanta Pranayama. Take a deep breath in, retain it inside. And when you start feeling uncomfortable, exhale. 2 rounds of Abhyanta Pranayama. You may continue practicing pranayama or return to normal breathing. We now move to the 3 phases of meditation. The first phase is stuti. Stuti means to invoke the virtues, deeds, and characteristics of God. You are Bhu, the giver of life, giver of prana. You are Vaha, you remove all my sorrows and all my obstacles. You are Swaha, giver of happiness and bliss. You are Sarva Shaktiman, you are all powerful. You are Sarva Raksha, you protect me at all times. You are Sarva Vyapak, you exist everywhere, in each and every minute particle. It is like soaking cotton in water. Water exists in every particle of cotton. You are Sarvajya. You know every aspect about me and everyone else. You constantly know what I think, speak, and do. O Almighty, you are Nyayakari. You are the best judge. You sooner or later ensure justice for all. You are also compassionate. You are also Sarvadhara. You create and maintain the earth, sun, moon, and other celestial bodies. You have also scientifically created my human body with over 1 lakh kilometer long blood vessels. Remember the vow that you have taken. You will not open your eyes and will not let your minds wander away. We now move to the second phase of meditation, that is Prarthana. Prarthana means to pray to God for happiness, bliss, and intellect. We'll all chant Gayatri Mantra all together slowly. Om Bhurbhuvah Svah Tatsaviturenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat. Gayatri Mantra is from Yajurveda, chapter 36, Mantra 3. The meaning is, O source of life, remover of sorrow, giver of happiness, we meditate upon you who created this universe and is the source of all knowledge and bliss. We pray that you guide our intellect onto the right path. We'll once again chant Gayatri Mantra all together.
We now move to the last phase of meditation, that is Upasana. Upasana means to have a communion with the Almighty, feeling His presence. Completely surrender to Him. He is everything for us, that is the soul. We'll chant Tvameva Mata Chapita Tvameva with complete love, dedication and devotion towards the Almighty. Tvameva Mata Chapita Tvameva Tvameva Bandhu Chasakha Tvameva Tvameva Vidya Dravimam Tvameva Tvameva Sarvam Mama Deva Deva. Tvameva Mata, you are my mother. Chapita Tvameva, you are my father. Tvameva Bandhu, you are my relative. Chasakha Tvameva, you are my friend. Tvameva Vidya, knowing you is true knowledge. Dravidam Tvameva, acquiring you is true wealth. Tvameva Sarvam, Mama Deva Deva, you are everything for me. Will once again chant all together, slowly. Tvameva Mata Chapita Tvameva Tvameva Bandhu Chasakha Tvameva Tvameva Vidya Dravimam Tvameva Tvameva Sarvam Mama Deva Deva. Om Shanti Shanti Shanti. Rub your palms, place it over your eyes and gently open your eyes. Thank you, Manshika ji. This was very well done. Today, can I request, arrange yourself in rows of three. Pieces से आप आगे आ जाएं. It's very good that our capacities are getting full. मेरा एक और मैं उस निवेदन कराऊंगा, but right now we are also here. Today we are going to honor a member of Arya Samaj who many of us may have seen but may not have heard much about. His name is Mr. Vijayan. So Mr. Vijayan has been associated with us for the last few years, and he has recently, which is last month, retired from service of Doordarshan. The special point about him has been that he has leveraged his offices as the news director or head of news at Doordarshan to spread the message of Vedas and the activities of Arya Samaj Chennai and DAV school. So here we have Mr. Vijayan amongst us. He was introduced to the Samaj by Shekhar ji,
And I would also invite Shekhar ji, and I also invite Vikas ji on the stage to quickly introduce Mr. Vijayan. Thereafter we will honor him. And I would also honor him and his wife who is here today with us. So I would first ask Shekhar ji to quickly introduce Mr. Vijayan. நமஸ்தே சார். விஜயன் சார் வந்து எனக்கு ஆரிய சமாஜத்தில் வந்த பிறகு தான் தெரியும். ஒரு மோர் தென் 5 இயர்ஸ். ஆனால் அவர் வருவார், சமாஜத்துக்கு அட்டன் பண்ணுவார், போயிடுவார். அதுக்கப்புறம் அவர் தான் என்னை வந்து பேசினார், எப்படி நானும் அவர்கிட்ட கேட்டேன், சார் நீங்கள் எப்படி சார் வருவீங்க? எனக்கு ஆரிய சமாஜ் டெல்லியில் ரெகுலராக போயிட்டு இருக்கேன், அப்போதுலேருந்து எனக்கு தெரியும். அதுக்கப்புறம் பேசும்போது ஆரிய சமாஜ்லேருந்து நானே 40 இயர்ஸாக இங்கே இருக்கேன். ஆனால் அவர் பயங்கரமாக தயானந்தரை பற்றி, லாலா லஜபதி ராய் அவருடைய சீடர் எப்படி வந்தாங்க, பாலகங்காதரத்தில் அந்த மாதிரி ரொம்ப பேச ஆரம்பித்தார். அது வந்து எனக்கு ரொம்ப இன்ட்ரெஸ்ட் ஆகிட்டாரு. நான் ரொம்ப ரெகுலராக பண்ணிடுவேன். பட் அவர் திருப்பி ஆஃபீஸ் கூப்பிட்டாரு. ஆஃபீஸ் போனோடனே அவர் பார்த்தா பெரிய ஆஃபீஸர். நான் வந்து இன்னும் சாதாரணமாக தான் நினச்சேன். அவர் காரு, டிரைவரு, எல்லாம் அட்டண்டர்ஸ் எல்லாம் நல்ல எக்ஸிக்யூட்டிவாக இருக்காரு. பட் ஆனால் சமாஜத்துக்கு ஒரு சிம்பிளாக ஒரு ஸ்கூட்டரில் வந்து போவார். நான் சொன்னேன், சரி இல்லைஞ்சி அதெல்லாம் வேணாம், அவனும் ஒரு மனுஷன் தானே, நம்மளும் ஒரு மனுஷன் தானே, அந்த மாதிரிலாம் இருக்கக்கூடாதுன்னு சொல்லி அவருடைய ஆட்டிடியூட் நான் ரொம்ப லைக் பண்ணேன். அதுக்கப்புறம் நம்ம ஆரிய சமாஜத்து ப்ரோக்ராம் எது வரலாம் நான் சொன்னேன், ஒரு நாள் ரிக்வெஸ்ட் பண்ணேன், சார் நீங்கள் 4 பேர் தெரியுற மாதிரி ஏதாவது வீடியோ போடுங்க சார்னா, ரெகுலராக இம்பார்ட்டன்ட் ஃபங்க்ஷன்னா அவர் தான் கவரேஜ் பண்ணி நம்மளுடைய ஆரிய சமாஜத்தில் தூர்தர்ஷனில் என்ன அமெரிக்காலேருந்து என்ன 2-3 பேர் கால் பண்ணி, சேகர் நீ தானே ஆரிய சமாஜத்தை பற்றி பேசினாங்க போது ரொம்ப சந்தோஷமாக இருந்தது. அதுவும் இல்லாமல் அவர் வந்து பர்சனலாக நான் ரொம்ப ட்ரிப்பு ட்ராவல் பண்ணியிருக்கேன். கொரோனா பீரியடில் நிறைய பேருக்கு நிறைய ஹெல்ப் பண்ணியிருக்காரு. யார்கிட்ட எப்படி பேசணும் உடனே எல்லா கவர்மெண்ட் ஹாஸ்பிட்டலாக தீனா யார்கிட்டையும் பேசி இந்த மாதிரி நிறைய அவர் ஹெல்ப் பண்ணியிருக்காரு. இந்த சமயத்தில் நான் அவருக்கு நன்றி சொல்ல ரொம்ப கடமைப்பட்டிருக்கேன். தேங்க்யூ சார். Thank you everyone. And we will first request Lalit ji to honor Vijayan sir with a shawl. Also, ma'am, if you can just join. I will request maybe one amongst the ladies, prior to someone amongst the ladies can please come forward. Mrs. Moriani ji or someone, please come forward, can give a shield to Azad Loka University media, so once again best wishes to you. Request you to also honor for your shield. Ma'am. So just a couple of words about Vijayan sir. Once again, I know him for the last 2 years, and I must say that sir has been a very in the school, whenever problems come up, we have a few people whom we can immediately call and get some support, and he's amongst those people. So I know that if we call him for some support, being in the government service, he had very good network, and he would definitely come forward and help the school immediately. On numerous occasions, he has got extremely good coverage in DDTV. Our children have gone, our teachers have gone. Even the last program we had launched when Shanti ma'am etc. in a very extensive program. So sir has been extremely forthcoming in terms of ensuring that whatever, as usually was mentioning, he leveraged his good officers to ensure that Arya Samaj and DAV were good work, and not just from the Arya Samaj DAV, any other good social activity, sir always comes forward to ensure that those things are covered. So it's generally not so common to find very socially oriented government officers who use their good officers to ensure that good spreads in society. So thank you, sir. Sir took his retirement last Tuesday, if I'm not wrong, and sir has committed himself to continue his work in the social space. He's also closely connected with RSS as well.
and he intends to devote the rest of his life towards social work. I'm sure he will come to be associated with both the RSMAT and the DAVS. Thank you, sir. Thank you. Can I have the mic? Message will be, I'm happy to hear, because I have to like to thank Arya Samaj in Chennai for giving this opportunity for Imani, allowing my family. And also, I'd like to thank Secretary Vigarji and his brother, and the director, and the ex-secretaries and ex-director, and member of Arya Samaj Chennai for giving me this opportunity. கொஞ்சம் தமிழாக பேசலாம் நினைக்கிறேன். ஏன்னா நிறைய பேர் இன்னைக்கு ஸ்கூலில் வந்திருக்காங்க, அவங்க புரியும். அருமை நண்பர் சேகர்ஜி என்னை பற்றி ரொம்ப பெருமை பேசுகிறாங்க. அது அப்படி இல்லை. ஆரிய சமாஜ் சுவாமி தயானந்த சரஸ்வதி ஃபாலோவர்ஸ் தான் நாங்கள். அவரை கம்பேர் பண்ணும்போது நம்ம ஒன்றுமே இல்லை. நம்ம எந்த சேவை நம்ம செய்யணும், நம்மளால் முடிந்த சேவை இந்த சொசைட்டிக்கு செய்யறது ஒரு குறிக்கோள் தான். இந்த ஆரிய சமாஜ் இருக்கிறது எனக்கு 2019 தான் தெரிய வந்தது. இப்படி ஒரு சமாதி இங்கே செயல்படுறது 2019 தான் செயல்பட்டது தெரிய வந்தது. திருநாக்கரசு ஒரு ஃபங்க்ஷனில் அந்த காயத்ரி வகுப்பு இன்வைட் பண்ணுறதுக்கு என் ஆஃபீஸ் வந்தார். வந்ததுக்கப்புறம் அவர் தான் சொன்னாங்க, இந்த மாதிரி ஒரு சமாதி இருக்குது, எவரி சண்டே நாங்கள் காயத்ரி வகுப்பு பண்ணுறோம், நீங்கள் முடிஞ்ச வாங்கினார். அன்னையிலேருந்து 2019 இந்த சமாஜ் வந்துருக்கேன். எல்லாரும் ஒரு ஃபேமிலி மெம்பர்ஸ் மாதிரி இந்த சமாஜத்தில் ஒரு ஒர்க்கு பண்ணியாச்சுருக்காங்க. அதுதான் எனக்கு ரொம்ப பிடிச்சது. என்னால் முடிந்த இந்த ஆரிய சமாஜ செய்யணும்னு ஒரு குறிக்கோள் தான். நான் எந்த நிகழ்ச்சி நடந்தாலும் அது மக்களுக்கு பயன்படுகிற நிகழ்ச்சியாக இருக்கும் பட்சத்தில் நான் தொலைக்காட்சியில் ஒளிபரப்பு செய்வேன். அது குறித்து எல்லோரும் என்னை பாராட்டினாங்க. உண்மையிலேயே அந்த பாராட்டு எனக்கல்ல, நாம் அத்தனை பேருக்கு தான் அந்த பாராட்டு என்பதை சொல்லி எனக்கு வாய்ப்பு எடுத்து உங்கள் அத்தனை நல்லவர்களுக்கு நன்றி கூறுகிறேன். நன்றி. Thank you, Vijayanji. And as Vikasji had said, we are sure you are going to continue your services one way or the other for the purpose of the larger cause of the society and the nation. With this, we move on to a very, very important set of announcements. As you are aware, we have been talking over the last 2 weeks about what is going to happen in the next week. After the inauguration of the Palikarna School, we are going to have the grand celebration of the 50 years of DAV in Chennai next Sunday. For this, we have invited very many guests from outside, and these are the guests who represent very prominent parts of Arya Samaj across the country. For instance, heading them would be Suresh Agarwal ji, who is the president of the Sarvadeshik Arya Pratinidhi Sabha. All the Arya Samajas across the world, and thousands of them are there, are all connected through a single body, which is a national or international body that is called the Sarvadeshik Arya Pratinidhi Sabha. So he is the president of that. It is the first time. I do remember when I was a child, not him, in his place, whoever was the president at that point in time, he had come here once. But I don't recollect ever again and never before has such a large team of people or special invitees come to the Samaj on a single day. So to me, as far as my memory goes, this is the largest contingent of the office bearers of the Sarvadeshik who are going to be there for this event next Sunday. तो अगले संडे को, अगले रविवार को सार्वदेशिक की जो पूरी टीम है वो इधर होने वाली है. साथ में अन्य कई लोग होने वाले हैं, जैसे आचार्य प्रदीप जी, वो रेवड़ी गुरुकुल के प्रधान आचार्य हैं, जो कि 100 साल पुराना गुरुकुल है. और यहाँ के जो आचार्य हैं, जो यहाँ के गुरुकुल के आचार्य, वो इनके शिष्य रह गए हैं. वो
बहुत सीनियर व्यक्ति हैं, वो इधर रहेंगे। प्रकाश आर्य जी महामंत्री हैं, विनय आर्य जी मंत्री हैं, दीज आर द सेक्रेटरीज। केरल में एक गुरुकुल चलता है करल मन्ना में। We would not even, how many of us would be aware of this, that there is a gurukul running at Karal Manna in Kerala? Very few of us. तो उनके जो प्रधान आचार्य हैं वो इधर आ रहे हैं। The main आचार्य of that gurukul in Kerala, it's a Vedic gurukul, so they are coming here. दर्शन योग महाविद्यालय से 2 आचार्य आ रहे हैं। कैलकाटा से एक टीम आ रही है, अलग अलग आर्य समाजों के प्रधान आ रहे हैं, और अन्य और भी कई लोग आ रहे हैं जो इस लिस्ट में अभी तक डाले नहीं गए हैं। तो जब बाहर से अतिथि को हम लोग इन्वाइट करते हैं, व्हेन वी इन्वाइट गेस्ट फ्रॉम आउटसाइड, व्हाट इज आवर रिस्पांसिबिलिटी? टू बी प्रेजेंट आवरसेल्व्स, राइट? सो देयरफॉर माय रिक्वेस्ट इज ट्रीट देम एज गेस्ट्स ऑफ योर ओन फैमिली, एंड व्हाइल यू ट्रीट देम एज दैट, यू नीड टू बी प्रेजेंट इन द समाज नेक्स्ट वीक. Not at 8 o'clock, but at 7:10. Because given the larger program we would be having, the special program we would be having next week, if we have to complete it on time, which is around 9:30, we need to start earlier. So I would request all of you, all the members of the Samaj, EC cannot be an exception, to be present in the Samaj next week at 7:10 sharp. We are also going to have a special meeting of the EC members to help understand how do we divide the responsibilities. Those of you who would like to contribute to the organizing of the event and the multiple events happening next week, please give your names to me. We would like you to participate in the organization of the event. But without fail, everyone has to be here at 7:10. Few other smaller points that I would like to mention. I would encourage you so far as possible to be in Indian dresses, which is a kurta pajama or the traditional Tamil dress, it doesn't matter, right? But it gives an impression. Right? Same way for the ladies, you would choose whichever Indian dress that you are having. Moving further, when you sit in this place, we are very neatly right now seated in rows of 3. So same way, please maintain that. Sit in rows of 3, but just occupy the place in the front so that people who come later can sit behind. Many times we leave the spaces in between, it becomes difficult. Anyway, this is the program for next week. It's a special program. The notice has been put outside. We start at 7:15. We have the yajna. Then, without even discussing with Yogesh ji, I put your bhajan for next week. Then one program for school by Bal Satsang, one program by school children. And then we will have meditation, then pravachan. So we are going to have 2 lectures next week. One is by Acharya Pradeep ji, another is by Vinay ji. Pradeep ji is the Acharya who would cover the spiritual side. Vinay ji would cover the activities of the Sarvadeshik and what are the priorities of the Sarvadeshik and why is it relevant for us. Then Suresh ji as a president will speak for 5 minutes. There will be felicitation and closure, and after which we would have the breakfast, possibly, hopefully starting at 9:30, but that could be a delay of 5-10 minutes depending upon the spillover from the other programs. Now all of you have to be there for this program. The details are given outside as well. If you have got any queries, you can ask me. Moving further to the evening program. So morning is an important program, but evening becomes an even more bigger program. You have seen this poster multiple times in the last few weeks. You know that at 4:30 the program is going to start at Pallikarni. So for those who can come directly to Pallikarni, we would encourage you to come directly. But for those who would find it difficult to come directly to Pallikarni, can come to the DAV Girls School campus. So you would need to assemble here by 2:45. We will make the arrangement for us, for all those who are assembling here at 2:45 to go together to Pallikarni. By 3 p.m. we will depart from here in vans, and by 4 we will reach there in Pallikarni. 4 to 7:45 is the program. It will start with a havan, then an unveiling of the bust of Swami Dayanand. Swami Dayanand की एक मूर्ति लगी हुई है, उसका अनावरण होगा, और फिर जो स्कूल का सांस्कृतिक प्रोग्राम है स्कूल के स्वर्ण जयंती उत्सव पर वो होगा, और उसके बाद में वहीं पर प्रीति भोज होगा।
तो डिनर वगैरह सब उधर होगा। आप जब यहाँ से जाएंगे तो वहाँ कुछ स्नैक्स वगैरह का इंतजाम रहेगा, और वहाँ से 9 बजे भोजन के बाद में आप लोग सब वापस उन्हीं बैंक्स में, जो जाएंगे बैंक्स में वही बैंक्स में वापस आएंगे, क्योंकि उसी तरीके से बैंक्स की बुकिंग की जाएगी। तो प्लीज इन द सेम बैंक्स एज इन विच यू हैव लेफ्ट, वी विल रिटर्न बैक to the school premises, and from here you can disperse. So by our estimated time is that we will be reaching back by around 10 p.m. So that's the program. Now the important point, जो वैन में आ रहे हैं वो अपना नाम आज रंजीत जी को अथवा शेखर जी को दे देंगे, क्योंकि उसी हिसाब से वैन का इंतजाम किया जाएगा। अचानक अगर उस दिन आप आते हैं तो संभव है कि वैन का इंतजाम या जगह न हो पाए, तो ऐसी अवस्था न बने, इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपना नाम, यू प्लीज़ गिव योर नेम्स टू रंजीत जी एंड शेखर जी टुडे इटसेल्फ। बिसाइड्स दिस देयर इज अ प्रोग्राम ऑन द फॉलोइंग डे। फॉलोइंग डे क्या, जो कि मंडे है, आप सबको पता है, एक वैदिक धाम का उद्घाटन हो रहा है, वैदिक विद्या केंद्र है, उसका उद्घाटन अगले सोमवार को, उद्घाटन शिलान्यास अगले सोमवार को शाम को 4:30 बजे पौंडीचेरी में होगा। तो हालांकि इट्स अ वर्किंग डे, परंतु हम लोग अपने गृह कार्य के लिए भी छुट्टी लेते हैं। ये समाज का कार्य है, मेरा निवेदन है कि आप लोग छुट्टी लें और इसमें शामिल हो। ये अपना ही कार्य है, कोई बाहर वालों का कार्य नहीं है। तो छुट्टी लेकर के आप कंफर्म करें रंजीत जी को और शेखर जी को। यहाँ से फिर से, जैसे कि हम लोगों ने पल्ली करने की व्यवस्था कर रखी है, वैसे ही यहाँ से भी व्यवस्था की जाएगी पौंडीचेरी जाने की। तो पौंडीचेरी जाने के लिए 11:15 बजे, मतलब कि सोमवार को 11:15 बजे 11:15 ऑल ऑफ यू दोज हु आर गोइंग एंड हु हैव रजिस्टर्ड देयर नेम्स will assemble here at 11:15. By 11:30 the van or the bus will leave from here. We are trying to organize an air-conditioned bus because it's daytime, so that we can reach there comfortably. 1 p.m. we will stop on the way for lunch. Then we will travel to Puducherry. We will reach there by around 3:30. We will have some light snacks over there. By 4 o'clock, we will have a presentation on the project. What is this project about? What are we going to be doing in Pondicherry? So you will get an introduction to that. And by 5 o'clock, we will move to the Shilanyas site, the place where the new institute is going to come up. 5 to 6:30, we will have the Shilanyas, Yajya Shilanyas Karyagram or program over there. From 5 to 6:30, 6:30 se by 6:45 we return back to the school, have dinner there. Between the Shilanyas site and the school is hardly 200 meters. So people can walk to that place. And for those few who would require, who may not feel comfortable walking, there will be enough vehicle arrangement to carry them or take them from one point to the other. But otherwise for most of us, it's a choice. We go by walking from BAV to Shilanyas site and back. 7:45 we return, 6:45 we return, have an early dinner. By 7:30, all those who have come by van or by the bus will leave by the bus. Those who have come by their own cars, they are free to leave by in their own cars. For those who have come by bus, will leave in bus and get dropped in DAV school over here from where you have got picked up by 10:30 in the night. I know it is a little late, but we will have to live with it because we have tried to do the program as early as possible. But please bear with us. This is the program. Once again, the condition is, or the request is, that those who are going, please give your names to Ranjit ji or Shekhar ji today, because a lot of arrangements have to be done. Last minute additions, etc. will be difficult. Also request those who have given your names, please make it. It will be a waste if we book a seat and then you don't turn up, and neither can we take anyone else at the last moment. Right? So please take the responsibility of deciding, giving your names and then being present. For those who need to check with their office and haven't checked yet, if you can take leave,
Only for the Puducherry program, you can take time until tomorrow to confirm, tomorrow end of the day to confirm. जिनको ऑफिस से अपने बोलना है, लीव लेनी है, अभी तक लिया नहीं है, ये प्रोग्राम क्लियर नहीं था, वो कल दिन तक या कल शाम तक बता देंगे कि वो पौंडीचेरी चल पाएंगे अथवा नहीं। तो किसी को कोई प्रश्न हो तो सत्संग के बाद में मेरे से, रणदीप जी से, शेखर जी से, विकास जी से, ललित जी से, किसी से भी आप पूछ लेंगे जो इसके आयोजन में हैं, वो आपके प्रश्नों का जवाब देंगे। पर मैं आशा करता हूँ कि आप लोग सब इसको अपना प्रोग्राम ही समझते हैं, ही आप लोगों का प्रोग्राम। हम लोग तो प्रतिनिधि के रूप में आपका काम कर रहे हैं, तो आप लोग इसको अपना प्रोग्राम समझते हुए पूरे फोर्स में, पूरी तादाद में इन तीनों प्रोग्रामों में हिस्सा लेंगे। तो इसके साथ में और कोई अनाउंसमेंट है? अच्छा, आज तो प्रोग्राम को लेकर के अनाउंसमेंट यहाँ पूरा हुआ। जो जो अपनी सेवाएं देना चाहते हैं वो अपना नाम दे दें, क्योंकि काम काफ़ी रहेगा, तो आपको भी जिम्मेदारियाँ बांट दी जाएंगी इन तीनों प्रोग्रामों को लेकर के। अभी आज जो पुरोहित का कार्य है वो सरला जी ने किया था। पीपीटी का सपोर्ट यादव जी का रहा है। और ये आज का मेनू है। मेनू आज कुछ स्पेशल है, जो सामान्य रूप से होता है उससे कुछ बढ़ करके है। अगले हफ्ते भी कुछ ऐसा ही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अभी समय चूँकि पूरा हो गया है, इसलिए अब मैं सीधा शांति पाठ कराऊंगा। और मेरा निवेदन है कि इसके बाद में हम लोग जाकर के प्रीति खोज करके फिर यहाँ से डिस्पर्स हो। पर अपना नाम देना ना भूले। सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो यहाँ दी गई है वो सामने नोटिस बोर्ड पर दी है, तो नोटिस बोर्ड से भी आप देखें। एक बात तो कहना रहेगा भैया, जो ये लोग आ रहे हैं बाहर से, इनको यहाँ बुलाने के पीछे का मकसद ये है कि उत्तर भारत में, चेन्नई में क्या गतिविधियाँ हो रही हैं उसकी सूचना बहुत कम है। People in North do not know much about the activities happening in Chennai Arya Samaj in South. The intent of calling them here is to get an introduction so that we can work together. Right? So that's the intent. Also the intent is to help them understand how does the digital Arya Samaj work. As you can see, we are working digitally. Your attendance is digital. It isn't digital in all Arya Samaj. In fact, even in our Arya Samaj, it was through signatures until a few years back. There is this happening, digital display. And from today onwards, we have done a new experiment. You may be wondering what is this camera doing here. This new experiment is to live stream the Samaj outside of the Samaj. So there are members who are not able to come, but yet may be interested in seeing what is happening in the Samaj, so they can see live stream. Right? So thank you to Krishnani ji for having done these arrangements, particularly the audio and the video. And with this, we are also going to demonstrate to them what a digital Arya Samaj looks like. So that's the intent. Now we will do Shanti Path and disperse. Om Dyo Shanti Antariksham Shanti Prithvi Shanti Rapah Shanti Roshadayah Shanti Vanaspatayah Shanti Vishve Deva Shanti Brahma Shanti Sarvam Shanti Shanti Reva Shanti Sama Shanti Reti Om Shanti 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 सर्वेभ्यो नमः। दोनों भोजन के मंत्र का उच्चारण करेंगे, पाठ करेंगे। ओम अन्नपते अन्नस्य नमोदेयनानि वस्य शुष्मिनः प्रदातारं तालिशोजं नोदेहि विपदे चतुष्पदे। ओम शांति शांति शांति। अभी जैसे हम लोग भोजन के लिए जाते हैं, मेरा निवेदन है, माय रिक्वेस्ट इज दैट द गेस्ट्स हु हैव कम फ्रॉम द इंस्टीट्यूट प्लीज हेल्प देम विद द ब्रेकफास्ट फर्स्ट एंड देन वी फॉलो देम।
Okay, so there has been an arrangement for them to sit and have breakfast, so they will sit and we will serve them, the rest can continue in the normal way.